Karena katanya di dalam itu ada tiga tempat tidur. Ada tiga ya, warnanya ada kuning, ada yang merah. Ko ditai bandera. Iya, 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 iya. Rupa bandera. Iya, iya. Ne ko wenni wi subuh muni. Oh, muni, Pak de. Muni na diparipetti aro na muni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama kami di Mungkar. Di kesempatan kali ini kita akan menelusuri salah satu tempat yang ada di Kecamatan Cina yang masyarakat menyebutnya Malajange ri Teko. Jadi seperti apa tempat yang ada di sana? Tetap ikut kami. Sebelum sampai di lokasi, kita harus melewati sungai, teman-teman, ya. Jadi seperti inilah sungainya. Katanya kalau orang baru ke sini terus mau menyeberang, diharuskan untuk cuci muka seperti itu. Info yang kami dapat dari warga di sini ya. Setelah kita menyeberangi sungai itu, jadi kita nanjak lagi. Kayaknya ini bukit sih. Jadi kita mengarah ke sana. Di depan itu sudah ada yang memandu kita menuju ke lokasi. Setelah kita berjalan sekitar 10 menit, tibalah kita di lokasi. Itu lokasinya, teman-teman. Itu rumahnya itu berwarna merah. Kita ke sana ya. Nah, seperti inilah tempatnya, teman-teman. Semuanya itu serba merah. Terus di sini kita masuk ya. Di depannya itu ada lawa suji. Padi, lawa suji di? Nah, ini namanya lawa suji. Lawa sujinya itu juga warna merah. Ukuran rumahnya kisaran 3 kali 4 meter kayaknya ya. Seperti ini. Terus di bawahnya itu ada makam. Itu makamnya ada dua, entah makam ataukah petilasan. Nanti kita tanya sendiri sama warga di sini ya. Di situ makamnya ada dua, warna merah dengan warna kuning. Itu. Kita akan naik ke atas, melihat seperti apa di atas sana. Cuman katanya di situ ada pintu yang dikunci, jadi tidak sembarang boleh masuk karena yang penjaganya tidak ada ya. Oh, taggonci, Padi? Iya. Oh, taggonci. Oh, iya. Jadi biasanya kalau lo mappaleppo, Pak, koni monro mappaleppo, Padi? Di lalengngi? Iya, di laleng. Oh, di lalengngi. Iya. Jadi bahasana pabbacana, alena moto tiwi. Iya, alena moto tiwi pabbaca. Oh. Jadi misalkan ko mabbaca, Padi, itu nak digato makkeda harus pa mappakkue di itu, Padi. Oh, iya. Ya. Karena siaga ta nanti atinna tau ero. Ya, iya. Maksudnya, Padena dipassa tau e. Iya, iya, maksudnya sesuai dengan kemampuanna, selonggerenna metto kang ati. Iya, iya, iya. Baik, mau sapi ka, bembe ka, manu ka, iya. Iya, iya. Oh. Jadi koni Pak di. Iya. Oh, di laleng Pak di. Di laleng, engka mato anu na ranjang ke laleng. Oh, ranjang aga tosi di laleng, Puang? Ranjang aju, ranjang aju muana mo, koe Pak Ros Bacoan. Oh, ranjang aju di laleng. Saga tu di laleng, Puang, ranjang? Tellu. Tellu. Rosbang, dua ranjang ceddi rosbang. Oh, dua ranjang ceddi rosbang. Iya. Engka kekkenna, Puang? Engka bocona. Oh, engka tu boco-bocona, Puang, di. Warna aga ro di laleng, Puang? Ridi, cella. Oh, ridi sero cella, Pak di. Ya. Biasa tong mabbenni koe, Puang? Oh, dena di. Oh, dena di koe, Pak di. Iya. Oh, de mabbenni koe de. Jadi biasanya warga ke sini untuk melepas hajat, itu baca-baca itu di dalamnya. Karena katanya di dalam itu ada tiga tempat tidur. Ada tiga ya, warnanya ada kuning, ada yang merah. Jadi ketika mereka telah melepas hajat, makanannya itu dibawa turun ke sana. Nah, di sanalah mereka makan. Kita turun lagi ya. Oh, jadi koni pa manu, Pak di? Iya. Purani mabbaca-baca kecil. Iya. Jokkani kede nanu manunna. Iya, koni. Anre-anrena koni manre. Iya, koni. Oh, kamar aga tosi koro pada asa, Pong? Anu koro penne. Oh, untuk anu dipakakasana kecil. Iya, iya. Untuk pakasa manre. Iya. Oh, jadi koni manre. Pangkata seddi biasa wakaling pa makkedangka pole mabela mabenni. Iya, oh, berarti bagi aku matinro kapang atau? Mato menre di kono pala bapa kan. Oh. Iya, mabenni. Aro mabenni, diawi ke dia. Iya, dina di mabenni ke di atas. Oh, jadi mabenni dah sedih tu di mana ke Pak di? Ya, Bang. Maksudnya, ya, lele bawang. Maksudnya, napergunakan sesuai dengan fungsinya, Pak di. Iya. Fungsinya untuk mabbaca-baca, mabbaca-baca tonga bawang. Iya. Untuk manre-manre bawang. Kalau ki matinro, mangapa ni, Pak di? Iya, iya. Oh, iya, iya. Ketu taro anu, Puang. Tedung, tedung atau siro. Tedung, tedungna pale di bola. Memang rusak. Oh. Pak, ya sembarang nanti kita koi. Oh, mas. Ada bosio, anu, kasorokna, mati siauni na. Inti bapa koro pakna, maka kai nanti balik. Maksudnya naselle, Puang, atau mage? De naselle ya, rupa de gapa selle na wita. Oh. Tapi mata, manu ni kau nak rupa noi. Oh. Tale. Was makkedang keselle. De gaga selita. Leki de paka pagaga mana. Ya de namo paro. Iye. Pak sedangkan wita tu napang kan ya de kai celai roro dian. Oh, dasarna padi. Iye. Oh. Aro kai pute apa? Sikele tadi kai kurutan alo. Oh, berarti yang selai, anu padi, iye de kena pengunjungnya padi, pasera-serai. Iya, iya, pasera. Jadi aga toseni, Puang, warna ridi e. Ya, ya naro do reke tanda-tanda reke ya. Ya, tanda-tandanya. Ya, bola riolo. Oh, tanda-tanda bola, Pak, riolo de ga bola. Oh, iya, Puang. Ya, jadi taruh, nataruh tanda-tanda teh. Maksudnya tanda aga tosi, Puang? Iya, posi bola na riolo, iya. Oh, iya. Siang tak bi posi bola. Oh, berarti ke biasa, Puang, engka bola? Iya, engka bola riolo gare. Oh. Gare to, Pak, di, ya, ya. Pokok iya, iya, Puang, iya. Iya, Puang. Maksudnya biasanya ada kelinga, engka biasa bola kue. Iya, engka bola. Posi bolana kue de warna anu, Puang, e. Iya. Onrona kue de warna ridi, Puang, to. Jadi diteroi nisan, mesa padi, tanda-tanda kada oke-oke biasa nuna posi bolana. Ditabbe. Ya, iya, Puang. Oh. Keto batu aro, Puang, di tengah nah. Ya, batu biasa mo ya. Oh, batu biasa mo padi. Ya. Jadi kue de nuna padi, anu ya biasa, pasere biasa jokka mane, selle nunna. Iya, selle mane ya. Oh. Ko engka si rekeng niatna, iya. Make lo kama paselle ko engka dale darengi, iya. Lo si selle. Ya, nasellesi kainna. Iya. Koi, ko cella, Puang, ga tosi cella, Puang. Iya, de kufangi. To, aga kubura, aga na tanang, Pak, de kui te uruntu biasa, tau tarengi sene uruntu na de kulora, Pak. Oh, iya, Puang. Oh, dimunri napang ke pacella, Pak, di? Dimunri ya. Nulle kapangan metu mane, Pak, di pasere kapang, mana? Matinja kecil, maka doang pakai napa denis sama kedaga tujuanna. Ya, ditejaji, Pak, de ga pedaka. Iya. Nah, lokasi ko iya manu ada kanu kuna. Ya, masih idi kecil dipercaya mani. Iya. Nah, dina pidaki biasa nanu bawang. Iya. Nah, yang datang naik ke tanah kumayan, Pak, ke. Oh, tanah ta lokasi, Pak, di. Iya. Kumane ya, maddaka, ya, tapi maddakana kune. Tapi kalau na Puang, bangunanna, sianna diana debbui bolana. Iya, itu ingerangkan sianna ne uraki momi tidak bu. Bolana Puang di. Iya. Jamang-jamang biasa Puang. Gorilla atau Tenia, tenia, bantang tomi ya. Oh, laba ni kecil merdeka ni kecil Indonesia. Ya. Di munri mo sedangkan ero bola ya. Oh, berarti bolana ya di Puang dase di munri mani dani di. Iya, dibangun. Tapi sebelum nang kami tu biasa bola. Iya, engka riolo kami tu bolana tau monro kue. Iya. Istilahna setau tomatoa ini. Iya. Iya, de kuisseng sejarahna de. Iya, iya. Tapi nulle kapa burung kapa biasa ro Puang di. Iya, burung iya purana lari tau e. Iya, iya, napa di munri napa dibangun sepimengngi di Puang di. Di munri mani. Oh, iya. Cuma dia di semakkeda agi cella e. Iya. Ne iya di guys, ne iya, Pak. No, kebetulan masuk itu, nak apa ke iya? Iya, atau nulle ke pangka, anu, Puang, mannipi makkeda mappakkue de. Iya. Naterini ya, naterini anu ni mesa. Iya, dijaji. Iya, Pak, cuma dia disengi dia aga. Ah, iya. Iya, Pak, digagi senna kue. Digaga, digaga ke senna kue. Ni, iya, ero tau witangka. Mattolo ko nasemani ka ko, iya, senna ka, Pak. Pak, maderito ka teto, teto, deto. Mega mo tau ko dene kena ewa keadaan desi. Iya. Oh. Anu ke Papua, macca naseng ke, lebih acca ke panaseng alena. Iya. Oh, ada dia kagak kau mau beri seleng mate, bali moka ne, dene waka ada tu, iya, nanti baru ko. Malajang mapikku biasa ya, peredakkeling Puang. Ar makan malajang. Iya, ko iye monro na de, tedde. Ya, jadi ko biasa malajang monro padi. Iya. Maksudnya biasa dakkeli makkeda magi, mappekko di ceritana langsung. Oh, de ku bayar ni. De gaya tu. Memang pakai cerita. Iya. Yang jelas ni direntui mapakku mani tu mani direntui. Iya, mapakku miro bawa makkeda ma bola ku na teddeng. Iya. Ketua tawakkeling pa makkeda engka manukna. Iyana ro na tu bularana teko. Ya, bularana teko. Iya. Asenna manukna ro do malajangnge. Iya, iya, iya. Jadi, wettunna malaja pa magani manukna. Tegani monro. Iya, manu e riolo iyaro gambara pa tanya manu, gambarane tapi muni. Oh, maksudnya atau di munrinna mani ni bute gambarana, Puang? Oh, de. Iti mula memang tu iyaro. Iya. Biasa wangkalinga cerita iya, diceritane take masalah. Iya. Latokku riolo bola iyaro do, manu bulara. Iya. Bulara reke. Iya. Ne, ko ditai bandera. Iya, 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 iya. Rupa bandera. Iya, iya. Ne ko wenni subuh muni. Oh, muni, Pak, di. Muni na diparipetti iyaro na muni. Iyaro. Oh, berarti benderana ero malajangnge, Puang? Iya, iyaro naseng teko, iyaro banderana, bularana teko. Ya, bularana teko. Aga tanda-tanda anu iko minewa semakkutanta, aga tanda-tanda anu miste teko. Iyaro ya dipamake bularana teko. Iya. Bularana teko. Jadi, iya, aku makan di teh. Tapi derapi mo paro benderana. Oh, de gaya ra. Oh, de ni dira, latotta mani biasa manu, Pak, di. Atau ku tellu lapi latokku ya upahangi jampang ya. Oh, jadi makko ke, Pak, de ni disetteki monro. Latokku iyaro bandera. Iye. Oh, de gaga, Pak, samanna wangkalinga cerita ya. Iye. Purna tunu biasa wettunna te gorilla. Oh. Mungkin cukup untuk konten kali ini. Semoga bermanfaat. Jika ada kesalahan, mohon dimaafkan. Tetap ikuti konten-konten kami selanjutnya di Mungkar. Mari berwisata sejarah dan budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.